Assalamualaikum, halo teman-teman, perkenalkan nama saya Fahmi Aktara Kais, kelas XRPL 2. Di sini saya akan membuat tugas KJD tentang tutorial pembuatan krimping pada kabelan dengan RJ45. Sebelum memulai, kita harus persiapkan alatnya terlebih dahulu, yaitu crimping tool, kabelan, RJ45, dan LAN tester. Pertama, kupas kabelan dengan crimping tool. Setelah dikupas, urutkan kabelan sesuai urutan yang benar seperti contoh gambar di atas kiri. Setelah urutan warna pada kabel sudah benar, gunting kabel dengan crimping tool. Setelah kabel digunting rapi, masukkan kabel pada RJ45 konektor. Setelah kabel masuk pada RJ45 dengan baik, clamping kabel dengan crimping tool. Setelah selesai membuat ujung kabel yang pertama, buat kembali kabelnya dengan step by step yang sama. Setelah selesai, masukkan kabel pada LAN tester. Jika sudah masuk, tekan tombol on off pada LAN tester untuk menguji. Jika warna hijau menyala, dari nomor 1 sampai 8 dinyatakan berhasil.